Bono tabuk social media o kwbangma nugwi tongo, Tipra Motha ni B team, Tipra Motha BJP ni B team hwnwi je social media o amo nugwi tongo, aro khe a je swngmungo khe amo Samir je samani bini channel ni hoite o, amo khe bo sak sak ang no sao hwnwi sa, naki nao khe bom hai khe nuksa, amoni reaction nini thani as a politics leader, tabuk Tipra Motha ni CC working president tongo, nini amoni reaction bom hai sa? Tipra Motha kunu somoyo no bo BJP ni B team wng maya. Abo jara kok sijana rok, jara kebangnai party, chwngno kebangnai party rok chwngno samani se abo. BJP re hwnkha ba je Tipra Motha chini B team hwnwi nai. Ebong Tipra Motha le gosi khe ba chwng BJP ni B team hwnwi nai. Jara chwngno kebangnai dol ba Motha party tongo, borokno abo kok sil tongo, abo totally baseless. Abo chini image no public no confuse khainani kaisa political kusol strategy wngmano bong thani o. Kintu public to belai kheno conscious dabo. Bubagra bo belai kheno tactfully ebong cautiously dophani interest o Tiprasani manani, Tiprasani hamnani, Tiprasa thangnani bagwi chwng choba khlai tongo. Je vision, chini mission, abo success wngya sak poito chwng Bubagrani chaitokmung, Bubagrani twi dulma bai tabuk chwng samung khlai tongo. Public rok bo bongni mandate rwkha. Recently concluded chini oro je Tripura ni assembly election 2023. Bisis digya kubli. Ga a election o public mandate rwkha chwng one of the important political party. Moreover, chwng oro second largest party, chwng se opposition party hisabe tabuk Tripura rajyo. Chini onek responsibility kwbang tabuk. Chwng uram uram jokhon BJP sorkar tabuk tongo, chaya hwnkhe chwng chayani kok sao. Boni biruddhe andolon khlaio. Nugwi tongya de, khugo andar mang de tamo. Jara CPM ni tabuk Jitendra Babu miya kaisa statement rwkha. B team ni bagwi no ekta reference twi khlaio, potro potrika swio. Tamni bagwi khe chini Tripura rajyo Bubagrani chaitokmungno hojom khlaimaya borok rok tongo. Kirijago Bubagrano ek kothai. Kirimani bagwi Bubagrani popularity, orthat Tipra Mothani popularity, public ni je acceptance, abono bahai khe nosto khainai, bahai khe popularity down khainai, nosto khlainai, abono chaitokmani se abo. Oro kunu room kwrwi je Bubagrano kok sanai, sitanani, je Bubagra ekdom firmly bo kaham khe dophani bagwi samung khlai tongo. Aro kunu confusion ani kwrwi je Delhi thango bo, sawi malai, Home Minister malaio, deshni Home Minister Amit Shah bai, deshni Prime Minister Narendra Damodar Modi malaio, ononno doptorni bibhagni montri bai malaio, saboni bagwi kok sai ba aro. Oroni pura puri Tiprasani bini manthai sokthai, bini thangnani, bini existence ni kokno thangwi sai. O jaga tai tamo kok saba? Jara political importance maya borok tamo andolon khaikha? Sadi, CPM rok tamo andolon khai? Borok, borok Tiprasani hamkraini bagwi kok sai tong. Borokno bo borok test khlaikha. 25 bosor ektana, er age 10 bosor, 35 bosor. Bharatborsho o Tripura rajyo merger wngmani yagulo, Indian parliamentary democracy system phaimani yagulo, prothom thekeno Tripura rajyo purnango rajyo. Purnango rajyo lab wngmani pore, ei rajyo CPM no sobse scope mankha. Public ni vote bai election no bachawi elected wngwi, elected body, public mandate mani government rule khlaiya. Kintu chini development ni je point of view o uansuk kha khe comparison khlai kha khe other state bai, ononi state sini chona advance wng thangkha. Er moddhe chini Tiprasa to teibo ukulok klai thangkha. Sala borok bo jaga borok sohor bondor khlai kha jeta a jaga o manwi khwnwi bisi manthokha. Je jinis borok khlai kha, abo je kunu abo Amrapali sorkar phano phaidi, Janata Dol sorkar phano phaidi, Khumulwngo college wngnai. O aro, tamo hwnai wngkha o Gondasora o college wngnai. Abo ba je kunu sorkar phaibo khlaijaknai abo. Ta BJP khe khlaiya de ba? Agi BJP sorkar to tong Tripura rajyo o. Rekani CPM amolo je rekani samung wngo, da wngo. Kintu kisa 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 phelaio. Kintu chini muchungma tab chwng tebo bikas. Sabo large scale o obo development ni khainani nangnai. Aboni bagwi chwng tabuk Bubagrani proti faith, hope jana nangnai. Bubagra chobao nokhormani no chobani lenglaimani jaga thangya. Chobano stop khlai riya. Kaji Bubagrani pore chini je dreams chwng imang nungmani bono leadership bwskango tonwi nai, a imang kwmawi thangnani kunu scope kwrwi kho. Tabuk Bubagrano logi ridi, kunu confuse ta khlai di. Jara sanai, chwngno BJP ni B team sanai, bor politically babe pura puri immature statement abo. Purapuri immature. A jaga se chwng chini kokno chwng buchina nangnai. Buiba kok sanai no, chini takhuk Somir tamoni sajwk nwng saka, kaisa kok Tripura ni kaisa bo important journalist tabuk chini borokni bisingo. Bo kuno point tei kok saka na. Samani bini rights tongo. Keno bono bo chwng sana muchungo je point o bo mani kok saka, silchamani abo totally baseless. Abo tei kaisa borokni kokno achaimani no bo tisaka, kok saka. Bo jodi tisai tongkha hwnkhe abo bini bagwi chaya. Kintu Tripura rajyo o Tiprasani bagwi choba khlai tongno bubagra BJP ni B team ni samung thanani kunu proshno phaiya. Gota Tipra Mothani Tiprasa rok bo haino proshno phaiya. Jara muchungya rok khe bo dol yakrwi se BJP se khaima thani bo ano dol swma khanai. Joto din porjonto chwng Tipra Motha o tongo, bubagrani sai tongo, chwng kunu dol ni B team ya. Na BJP ni, na Congress ni, na kunu rajniti dol ni. Chwng oro public mandate rwkha, public ni vote bai chwng oro second largest party wngkha, tabuk Tripura rajyoni opponent party, main player, main opponent party hisabe, opposition party hisabe je samung humung khlai tongo chini all MLA rok. 13 jon MLA rok phataro tongwi bo dol ni direction ni kok sawanai. Assembly bo se dol ni direction bai kok sanai, dol ni je system o tongwi kok sanai, jotono actively khorang tisai tongo chini borok ni interest. All MLA. Kaja aro kunu confuse kwrwi je chini MLA rok chini borok ni bagwi samung tangya. Boni concern area o je jaga tei borok MLA jidi phaikha, aroni public ni welfare, public ni hangprai ni bagwi nai borok jar jar boni obhigota ni nirikhe public ni bai malaio, kok salaio, government no attention tubuo, school hamya omo swnamdi, twi kwrwi twi rwdi, lama kwrwi lama rwdi, all issue no khorang tisawi tongo. Kaje o jaga chini bibranto no kunu lama kwrwi. Ani bagwi chwng unilaterally no da work khlai tongo under the leadership of Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikya Debbarma ni chaitungmungo. Acha, ora mura taba Delhi ni update le bom hai positive ni phaising na? Delhi o jeta bubagra thang thang tongmani ba chwng dol bo, dol goto bo thango positive. Joto din negative sakhe ta chwng negative ma sanai. BJP bai kok sayo hwnkhe nwng bu dol bai sanai sa. CPM de thang sainai. Sala simple thing. Tabuk deso Congress tongba. Congress bo swmai kok sanai khe chwng thangwi kok sanai. CPM bo chwngno invite khlai kok sanai bo chwng thangwi sanai. Chwng jotono no twi dulnai. Bubagra ni mind a jagao. Kintu bubagra no bini mwkhang tisumui silna bagwi onek dol rok chesta nai tongo, abono to chwng kunu khaina kwrwi, chwng appeal khainai, bubagra ni mwkhang tisumui silwi manai kebo achaiya kho tabuk jora. Karon bo khub tactfully no bo bini samung humung khlai tongo. Je Delhi thangwi kok sao desh ni Prime Minister bai, Delhi thangwi kok sao desh ni Home Minister bai, Tiprasa ni hamkrai, Tiprasa ni mantai sokti ni bagwi nai. Aro thangyawi kubun no bo on jaga thangkha hwnkhe se Bhutan no thangkha, China o thangkha, America o thangkha, ani Prime Minister kok sawi to Tripura rajyo Tiprasa ni statehood manani bo lama kwrwi. Bono TTC himani BJP rok khorang tisamani ba empowerment hwnwi kok samani aro banani kok kwrwi. Abo Indian ni political system o parliament o no abo bill pass khlaina. A jaga no bubagra thang sao je dakti, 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 dakti norok tisa, norok khorang rw phano rwna ba abo chwng oppose khlaiya. Kha khlai ba, Tiprasa ni hamkrai, rajyo ni hamkrai ni beparo chwng kun dino khiphuru suti kebang hai khe chwng keno jani kebang ya. All, kintu Tiprasa ni wngthung, wansa phano wngthung, kuno community, kuno jat ni hamya hwnkha khe aro bubagra khorang tisa. Musulman ni biruddhe kuno kok saka, Musulman ni bagwi bo khorang tisa. No, obo ottachar, obo atrocity ta khlai. Wansa no bono khlai kha kuno wngko. Abo sanai, borok human ni bagwi no bubagra joto protection khlai. Tar Tiprasa ni bagwi to kok sanani kwrwi kha. Bo soyong dao field no kam khlai tongo je, o Tiprasa ni bagwi no bo jesa phano wngthung, o community, o nation, o jat ni hamkrai ni bagwi nai bo tabuk kha rwui samung khlai tongo. Abo chwng logi ma rwlainai. Hambai sir. Hambai.